ko ca ubhinnaṃ iddhisaññī sāraṭo ca bhikkhu ca naṃ ubhinnaṃ santike attakāmapāricariyāya vaṇṇā bhāsati āpattisaṅkhādisesena dukkaṭassa. Anāpatticīvarapiṇḍapātasenāsanagilānapaccayabhesajjaparikkhārena upaddahāti bhaṇati ummattakassa ādhikammikassāti. Vinītavatthu uddānagāthā. Kathaṃ vañjālabhe puttaṃ piyā ca subhagā siyaṃ, kiṃ dhajjaṃ kenupaddeyyaṃ, kathaṃ gaccheyya sugatinti. ต่อไปขออนุญาตเปลี่ยนทำนองเป็นทำนองศัพท์นะ ทำนองแยกศัพท์นะ เพราะว่าท่านพระอาจารย์ประภาสไม่ได้ถือไมค์ ก็ถ้าเป็นทำนองสังโยคนี่จะต้องใช้สมาธิพอสมควร แต่ทำนองศัพท์นี่ก็จะง่ายขึ้นนะ ให้ญาติโยมได้เรียนรู้อีก Vinītavatthu ข้อที่ 295 หน้าที่ 199 Tena kho pana samayena aññatarā vācā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kathāhaṃ bhante vijāyeyyanti. Tena hi bhagini aggadānaṃ dehīti. Kiṃ bhante aggadānanti methunadhammenti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etammatthaṃ ārocesi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Na kho pana samayena aññatarā vijāyinī iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kathāhaṃ bhante puttaṃ na labheyyanti. Tena hi bhagini aggadānaṃ dehīti. Kiṃ bhante aggadānanti methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññatarā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kathāhaṃ bhante sāmikassa piyā assanti. Tena hi bhagini aggadānaṃ dehīti. Kiṃ bhante aggadānanti methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññatarā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kathāhaṃ bhante subhagā assanti. Tena hi bhagini aggadānaṃ dehīti. Kiṃ bhante aggadānanti methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññatarā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kayāhaṃ bhante kāyassa dhajjāmīti. Aggadānaṃ bhaginīti. Kiṃ bhante aggadānanti? Methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññatarā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kenāhaṃ bhante ayaṃ upaṭṭhāmīti. Aggadānena bhaginīti. Kiṃ bhante aggadānanti? Methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Tena kho pana samayena aññatarā iddhikurūpakaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Kathāhaṃ bhante sugatiṃ gaccheyyanti. Tena hi bhagini aggadānaṃ dehīti. Kiṃ bhante aggadānanti? Methunadhammanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno saṅghādisesanti. Attakāmapāricariyāsikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Catutthaṃ sañcarittasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā udāyi sāvatthiyaṃ kuṭūpako hoti bahukāni kulāni upasaṅkamati. Yattha passati kumārakaṃ vā apajāpatikaṃ kumārikaṃ vā apatikaṃ kumārakassa mātāpitūnaṃ santike kumārikāya vaṇṇaṃ bhaṇati amukassa kulassa kumārikā abhirūpā dassanīyā pāsādikā paṇḍitā bhayattā vinidakkhā analasā channā sā kumārikā imassa kumārakassāti. Te evaṃ vadenti. Ete kho bhante amhe na jānanti ke vā ime kassa vāti. Sace bhante ayyodhāpeyya āneyyāma mayaṃ taṃ kumārikaṃ imassa kumārakassāti. Kumārikāya mātāpitūnaṃ santike kumārakassa vaṇṇaṃ bhaṇati amukassa kulassa kumārako abhirūpo dassanīyo pāsādiko paṇḍito bhayatto medhāvī dakkho analaso channo so kumārako imissa kumārikāyāti. Te evaṃ vadenti. Ete kho bhante amhe na jānanti ke vā ime kassa vāti. Kasmiṃ viya kumārikāya vatthuṃ. Sace bhante ayyodhāpeyya dhajjeyyāma mayaṃ imaṃ kumārikaṃ tassa kumārakassāti. Eteneva upāyena āvāhānipi kārāpeti vivāhānipi kārāpeti vāreyyāpi vattabheti. Tena kho pana samayena aññataresā purāṇagaṇakiyā ṭhitā abhirūpā hoti dassanīyā. Pāsādikā tirokāmakā ca ājīvikā gantvā taṃ gaṇakiṃ etadavocuṃ: Deyheyye ime kumārikaṃ amhākaṃ kumārakassāti. Sā evamāha: Ahaṃ gavayhā tumhe na jānāmi kevā ime kassavāti. Ayañca me ekadiṭṭhikā tirimoca gantabbo nāhaṃ dassāmīti. Manussā te ājīvakasāvake etadavocuṃ: Kissā tumhe āgatathāti. Idamayaṃ ayyā amukaṃ nāma gaṇakiṃ ṭhitaraṃ yācimhā amhākaṃ kumārakassa. Sā evamāha: Ahaṃ gavayhā tumhe na jānāmi kevā ime kassavāti. Ayañca me ekadiṭṭhikā tirokāmoca gantabbo nāhaṃ dassāmīti. Kissa tumhe ayyā taṃ gaṇakiṃ ṭhitaraṃ cittananu ayyo udāyi vattabbo ayyo udāyi ṭhāpessati. Atha kho te ājīvakasāvakā yenāyasmā udāyi tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ udāyiṃ etadavocuṃ: Idamayaṃ bhante amukaṃ nāma gaṇakiṃ ṭhitaraṃ yācimhā amhākaṃ kumārakassa. Sā evamāha: Ahaṃ gavayho tumhe na jānāmi kevā ime kassavāti. Ayañca me ekadiṭṭhikā tirokāmoca gantabbo nāhaṃ dassāmīti. Sādhu bhante ayyo taṃ gaṇakiṃ ṭhitaraṃ ṭhāpetuṃ amhākaṃ kumārakassāti. Atha kho āyasmā udāyi yena sā gaṇakī nupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ gaṇakiṃ etadavoca: Kissa imesaṃ ṭhitaraṃ na desīti. Ahaṃ gavayha ime na jānāmi kevā ime kassavāti. Ayañca me ekadiṭṭhikā tirokāmoca gantabbo nāhaṃ dassāmīti. Dehi imesaṃ ahaṃ ime jānāmīti. Sace bhante ayyo jānāti dassāmīti. Atha kho sā gaṇakiṃ ājīvakasāvakānaṃ ṭhitaraṃ adāsi. Atha kho te ājīvakasāvakā taṃ kumārikaṃ netvā māsaṃ yeva sunisābhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dāsībhogena bhuñjanti. Atha kho sā kumārikā mātuyā santike dūtaṃ pahesi: Ahaṃ hi dukkhakatā dukkhitā na sukhaṃ labhāmi, māsaṃ yeva maṃ sunisābhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dāsībhogena bhuñjanti. Āgacchatu me mātā maṃ nessatūti. Atha kho sā gaṇakī yena te ājīvakā sāvakā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā te ājīvakā sāvake etadavoca: Mā ayyā imaṃ kumārikaṃ dāsībhogena bhuñjitha khena imaṃ kumārikaṃ bhuñjathāti. Te evamāhaṃsu: Natthambhākaṃ tayā saddhiṃ āhārūpahāro samaṇena saddhiṃ amhākaṃ āhārūpahāro gaccha, tvaṃ na mayantaṃ jānāmāti. Atha kho sā gaṇakī tehi ājīvakasāvakehi apasāditā punareva sāvatthiṃ pacchāgañchi. Dutiyampi kho sā kumārikā mātuyā santike dūtaṃ pahesi: Ahaṃ hi duggatā dukkhitā na sukhaṃ labhāmi, mā saññeva maṃ sunisābhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dāsībhogena bhuñjanti: Āgacchatu me mātā maṃ nessatūti. Atha kho sā gaṇakī yena yasmā udāyi tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ udāyiṃ etadavoca: Sā kila bhante kumārikā duggatā dukkhitā na sukhaṃ labhati, mā saññeva naṃ sunisābhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dāsībhogena bhuñjanti: Vadeyya te mā yā imaṃ kumārikaṃ dāsībhogena bhuñjitha, sunisābhogena imaṃ kumārikaṃ bhuñjathāti. Atha kho āyasmā udāyi yena te ājīvakasāvakā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā te ājīvakasāvake etadavoca: Mā ayyā imaṃ kumārikaṃ dāsībhogena bhuñjitha, sunisābhogena imaṃ kumārikaṃ bhuñjathāti. Atha kho āyasmā udāyi yena te ājīvakasāvakā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā te ājīvakasāvake etadavoca: Mā ayyo imaṃ kumārikaṃ dāsībhogena bhuñjitha, sunisābhogena imaṃ kumārikaṃ bhuñjathāti. Taṃ natthambhākaṃ tayā saddhiṃ āhārūpahāro gaṇakiyā saddhiṃ amhākaṃ āhārūpahāro samaṇena bhavitabbaṃ, abyāvatena samaṇo assa sumano ajjha tvaṃ na mayaṃ taṃ jānāmāti. Atha kho āyasmā udāyi tehi ājīvakasāvakehi apasādito punareva sāvatthiṃ pacchāgañchi. Tatiyampi kho sā kumārikā mātuyā santike dūtaṃ pahesi: Ahaṃ hi dukkaṭā dukkhitā na sukhaṃ labhāmi, mā saññeva maṃ sunisābhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dāsībhogena bhuñjanti: Āgacchatu me mātā maṃ nessatūti. Dutiyampi kho sā gaṇakī yasmā udāyi tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ udāyiṃ etadavoca: Sā kila bhante kumārikā dukkaṭā dukkhitā na sukhaṃ labhati, mā saññeva naṃ sā bhogena bhuñjiṃsu. Tato aparena dasībhogena bhuñjanti. Vadeyyātha bhante mā ayyā imaṃ kumārikaṃ dasībhogena bhuñjitha, sunisā bhogena imaṃ kumārikaṃ bhuñjathāti. Paṭhamaṃ cāhaṃ tehi ājīvakasāvakehi apasādito gaccha tvaṃ nāhaṃ gamissāmīti. Sādhu, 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 anumodāmi. Thank you so much, Most Venerable Mahasangha from Thailand, for leading the Tipitaka chanting this morning. As we been aware that early morning, this place was taken over by the Mahayana chanting, and they left early. So our Theravada chanting started around 8:30 this morning, and now we come to a tea break. So everybody, all venerable monks, I hope you have received some of the tea and chai, coffee, and you may just take a break for 15 minutes, and then we will come back and continue the chanting until 10:30. And for the afternoon session, we come back and sit at 1:30 p.m. And today there's a switch between India and Sri Lanka. This morning, Sri Lankan Mahasangha, they thought their turn, so they prepare to come very early morning. Unfortunately, we met and talked, so they wait for tomorrow. So today afternoon, 1:30 p.m., the chanting will be led by Indian Mahasangha, because today they celebrate a very important day, anniversary of Dr. Ambedkar, who is the symbol of the knowledge in India. So they would like to take this day 6, December 6, for Indian Mahasangha to lead the Tipitaka chanting for this afternoon. So we gave them the chance, and they also will have a traditional performance at 5 p.m. at the Kalachak ground to celebrate this anniversary of Dr. Ambedkar. So I thank you so much to everybody for your kind attention and also participation in this Tipitaka chanting ceremony. As we all come together and gather here, it's such a blessing for the place as well as all people around the world who come and receive the great energy, great blessing from the land of enlightenment. We take the Buddha as a symbol of peace, as a role model for us to follow the teachings that he has left. Like in the Mahaparinibbana Sutta, he mentioned after he gone, the Dhamma Vinaya remain to be the teachers of ours, remain to be the guidance for us. So we are here to repeat the words of the Buddha in original language, that is Pali. Then we are in harmonization, no matter where we are from around the world. We can sit together peacefully, chant together peacefully, learn from each other happily. And this is a sign of development, not only physically, but also spiritually and mentally. We are harmonized as the children of the Buddha. And now we are sitting under the Bodhi tree, the place under which the Buddha gained enlightenment. So we remember the Buddha, we recollect the attributes of the Buddha, arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno, sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi, satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So this is the recollection, Buddhānussati, that we always chanting in our puja, morning and evening. We dedicate, we bow down, we homage to the Buddha because he is our founding father and he is the teachers of God and man. He is the knower of the three worlds. He is the well trainer of men and God. He is composed of practice and knowledge. Thank you so much. So this is the great reflections about the Buddha qualities. Not only that we reflect, but we also try to apply all the Buddha's word into action, especially the daily life. If we don't practice the Dhamma, we cannot gain anything. We cannot gain benefit from the Dhamma. By just learning, reciting alone is not enough. I mean, recitation and also learning is also a way to liberation. But if the mind is not well trained, then we cannot gain purity. And if the mind without purity, a lot of kilesa, a lot of defilements, a lot of impurities. Because of impurities, it can bring us down to the apāya. It bring us down to the suffering world. So we wander round and round in the round of life and death. Saṃsāra, long saṃsāra will be prolonged because we don't understand, because we don't follow, we don't practice the teachings of the Buddha. So that's why it is important while coming here, we have a chance to pay homage to the Buddha, recollect his qualities, and then we try to practice what he has taught so that we can benefit ourselves and also benefit the world as a whole. The world right now is in need of peace and harmony. So we as the brothers and sisters, as the children of the Buddha, we come together, sit together happily and peacefully, exchanging culture and traditions. Though we speak different languages, we may come from different countries, but we have the same father, that is Buddha, and we have the same rules, that is Dhamma and Vinaya. So that is why we are all here together to accumulate merit, you know, to develop our mind, and also the chance to do merit as a generosity. I see, I have witnessed that a lot of people, especially lay devotees, upāsaka, upāsikā, monks and nuns, they try their very best to do what they can while being here. And lay donors can also take this chance to do offering, even 10 rupees or 20 rupees, or offer cakes, biscuits, coffee, tea, drinks. These are all merit-making activities that we can perform because it is such a rare opportunity for all Venerable Mahasangha around the world to sit together from many, many different countries. I believe at least we have around 20 to 30 monks from different countries at least. So it's really a rare opportunity. You cannot find that in your country probably. Maybe in Thailand, mostly a few different countries of monk. In Cambodia, you know, we have a few nationality of monks. But this Mahasanghatana is very great because the monks come from all four directions, from all nationalities, to be seated here together. So we take this chance for learning. We take this chance to connect to each other in the names of the children of the Buddha. And we take this chance to perform merits, giving away to charity, and also observing precepts, five precepts, Pañcasīla, Aṭṭhasīla, Navāṅgasīla, Dasasīla, all the precepts that great training rules to live a happy life for ourselves and also for society. And then the other step is the spiritual development. Meditation, vipassana is really, really important. Remembering when the Buddha was seated under this sacred Bodhi tree, he not only do the chanting, but he make a great commitment with great effort and endeavor. He meditated ānāpānasati and then vipassana, and then he recollected the three kinds of knowledge, trivijjā, tevijjā, and the last one, he contemplated on āsavakkhayañāṇa, the knowledge of the extinction of kilesa, and then he also contemplated on avijjāpaccayā paṭiccasamuppāda, the law of dependent origination. Then he saw that because of not understanding the Four Noble Truths, so all beings wander around again and again in the cycle of life and death. Then he reflected according to the flow of the world, that is anuloma, Anuloma start from avijjā paccayā saṅkhārā, saṅkhāra paccayā viññāṇaṃ, viññāṇa paccayā nāmarūpaṃ. Because of ignorance condition, it gives rise to viññāṇa. Because of viññāṇa, it gives rise to nāmarūpa. Because of nāmarūpa, it gives rise to saḷāyatana, phassa, vedanā, taṇhā, upādāna, jarā, byādhi, maraṇa, and so on. So this is the flow of the world based on taṇhā. Because this saṃsāra has two roots, that is avijjā and taṇhā, ignorance and craving. When we are clouded with ignorance, we cannot see through, we cannot see reality. So the world is full of darkness. That is why we need to develop paññā in order to overcome taṇhā and avijjā. So that's why we are here, to recite the teachings of the Buddha. And then again, the Buddha reflected on paṭiccasamuppāda based on reverse order, that is, avijjāya tveva asesanirāganirodhā, saṅkhāranirodhā, viññāṇanirodhā. When avijjā come to cessation, there will be no viññāṇa. When there is no rebirth consciousness, there will be no mind and matter, nāmarūpa. When there is no nāmarūpa, there is no saḷāyatana, and then no phassa, no vedanā, no taṇhā, no upādāna, no, and so on. This is the very great teachings that the great enlightened one, the Buddha, who once sat down under this sacred Bodhi tree and reflected upon this very Dhamma, the law of dependent origination, or we call the law of causation, because everything is like something arises, it conditions something else to arise, and its own passes away, because nothing stays forever. Everything just comes and goes, comes and goes. Nothing stays forever. This is the law of impermanence. So we can also see that anattā, the theory of non-self, is really true in this sense that the Buddha expounded in Paramattha Sacca. Based on the ultimate sense, the ultimate realities, we see that nothing is really belong to us because we cannot put everything out under our control. We cannot want things the way we want it. This is called anattā. This is called non-self. We cannot control everything, you know. So this also connected with the theory of paṭiccasamuppāda, the law of dependent origination. Nothing arises alone. When there is a cause, there will be an effect. Where there is a hetupaccaya, there will be a phala. So this is also a theory of kamma and vipāka, the law of cause, the law of causation, the law of cause and effect. So I truly believe that everybody, most of us here, have learned and understood very well about the theory of paṭiccasamuppāda. I just remind all of us here, while coming here, sitting down together, we remember the time when the Buddha gained enlightenment. What are the dhammas that he contemplated on? Not only he sit down and chanting like us, but he meditate. He practice ānāpānasati kammaṭṭhāna. He practiced vipassana. He reflected upon the Dhamma of paṭiccasamuppāda, the law of causation. Then he understood why we are here and where we are going as a human being, as a human existence, where we come from and where we will be going. So all explained in the theory of paṭiccasamuppāda. We see the root cause of our very existence comes from ignorance, avijjā. If there is no avijjā and taṇhā, there will be no viññāṇa, no nāmarūpa, no saḷāyatana, phassa, vedanā, upādāna, and so on. So I think we will get back to sitting in about 3 or 5 minutes. If you have done offering, you can sit back, you can go back to your seat. And those who still making offering to the Sangha, you can be hurry. And our Venerable Mahasangha from Thailand will continue to lead the chanting until 10:30. Then we have a lunch break after 10:30, and invite everybody to go to the Kalaja ground for lunch. ណា ចឹងសូមប្រគេនដំណឹងដល់ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គណា យើង 3 នាទីទៀតនឹងចាប់ផ្ដើមបន្តការស្វាធ្យាយនៅព្រះត្រៃបិដក ដោយសារព្រឹកមិញមានខាងមហាយានគេសូត្រណា ដល់គេទៅវិញអស់ទៅ ក៏ខាងមហាសង្ឃថៃលោកដឹកនាំសូត្រណា ហើយពេលថ្ងៃណា ពេលថ្ងៃគឺណា កម្មវិធីព្រឹកនេះយើងចប់ម៉ោង 10 កន្លះ គឺដល់ម៉ោងចង្ហាន់ ហើយយើងទៅកាលចក្រោនទាំងអស់គ្នា។ ពេលថ្ងៃម៉ោង 1 កន្លះ គឺនឹងចាប់ផ្ដើមដឹកនាំសូត្រដោយមហាសង្ឃឥណ្ឌា ប៉ុន្តែក្រុមការងារព្រះសង្ឃខ្មែរយើងសុំម៉ោង 1 ឲ្យមកដល់ក្រោមដើមពោធិ៍ ដើម្បីជួយរៀបចំអាសនៈណា ជួយរៀបចំអាសនៈណា។ អញ្ចឹងសូមប្រគេនដំណឹងប៉ុណ្ណឹង ហើយចូលរួមសូត្រនៅទីនេះផង នៅតង់ខ្មែរផង តាមការគួរ។ So we'd like to announce for the afternoon session at 1:30 p.m., the chanting will be led by Indian Mahasangha. So please come back to sitting at 1:30 p.m. The puja, Tiratana puja will be started. After that, 2 p.m., they will continue the Tipitaka chanting under the sacred Bodhi tree. So right now, I'd like to give the floor to Most Venerable Mahasangha from Thailand. They will start, begin, continue to lead the chanting in the next few minutes. ขอให้ทุกท่านเปิดไปหน้าที่ 203 ข้อที่ 298 นะ 298 Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Atha kho sā gaṇakī ujjhāyati khīyati vippaceti, evaṃ dukkhato hotu ayo udayi, evaṃ dukkhito hotu ayo udayi, evaṃ mā sukhaṃ labhatu ayo udayi, yathā me kumārikā dukkhatā dukkhitā na sukhaṃ labhati pāpikā yasā suyā pāpake na sā surena pāpakena sāmikena-ti. Sāpi kho kumārikā ujjhāyati khīyati vippaceti, evaṃ dukkhato hotu ayo udayi, evaṃ dukkhito hotu ayo udayi, evaṃ mā sukhaṃ labhatu ayo udayi, yathāhaṃ dukkhatā dukkhitā na sukhaṃ labhāmi pāpikā yasā suyā pāpakena sā surena pāpakena sāmikena-ti. Aññāpi itthiyo asantuttā sāsūhi vā surehi vā sāmikehi vā, tā evaṃ oyyājanti, evaṃ dukkhato hotu ayo udayi, evaṃ dukkhito hotu ayo udayi, evaṃ mā sukhaṃ labhatu ayo udayi, yathā mayaṃ dukkhatā dukkhitā na sukhaṃ labhāma pāpikā hi sāsūhi pāpakehi sāsurehi pāpakehi sāmikehīti. Yā panatā itthiyo santuṭṭhāsasūhi vā sasurehi vā sāmikehi vā tā evaṃ āyācanti evaṃ sukhito hotu ayo uṭṭhāyi evaṃ sacchito hotu ayo uṭṭhāyi evaṃ sukhamedhatu ayo uṭṭhāyi yathāmayaṃ sukhitā sacchitā sukhamedhāmabhaddhā hi sasūhi bhaddhakehi sasurehi bhaddhakehi sāmikehīti. Assosuṃ kho bhikkhu ekacānaṃ iddhīnaṃ oyācantīnaṃ ekacānaṃ iddhīnaṃ āyācantīnaṃ ye te bhikkhu appicchā santuṭṭhā te uppajjanti khiyanti vipajjenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā uṭṭhāyi sañcarittaṃ samāpajjissatīti. Atha kho te bhikkhū bhagavato āyasmantaṃ uṭṭhāyiṃ anekapariyāyena viggāhitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā āyasmantaṃ uṭṭhāyiṃ paṭipucchissaccaṃ kiratvaṃ uṭṭhāyi sañcarittaṃ samāpajjasīti saccaṃ bhagavāti. Viggāhi buddho bhagavā anuccavikkaṃ mokkhapurisasāñcarittaṃ samāpajjissasi netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ sassa vā iddhimatiṃ jhāyatane vā jāratane vā saṅghādisesoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena sambahulā duttā uyyāne paricārentā aññatarissā vesiyā santike duttaṃ pāhesuṃ āgacchatu uyyāne paricāressāmātisā. Evamāhahaṃ gavayo tumhe na jānāmi ke vā ime kāsavā bhagavāti. Ahañcāmi bahubandhā bahuparikkhārā bāhirnakkharañca gantabbaṃ nāhaṃ gamissāmīti. Atha kho so dūto tesaṃ dūtānaṃ etamatthaṃ ārocyesi: Evaṃ vutte aññataro puriso te dūte etadavoca: Kissa tumhe eyyo taṃ ve siṃ yācittha? Nanu eyyo uddāyi vattabbo, eyyo uddāyi uyyojessatīti. Evaṃ vutte aññataro upāsako taṃ purisaṃ etadavoca: Mā eyyo evaṃ avacanakappati, samaṇānaṃ sakyaputtiyā naṃ evarūpaṃ kātuṃ neyyo uddāyi evarūpaṃ karissatīti. Evaṃ vutte karissati na karissatīti abbhutaṃ akaṃsu. Atha kho te dūtā yenāyasmā uddāyi tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ uddāyiṃ etadavocuṃ: Idha mayaṃ bhante uyyā-paricārentā asukāya nāma vesiyā santike dūtaṃ pahiṇimmhā āgacchatu uyyāne paricāre samādisā. Evamāha ayaṃ gaveyyo tumhe na jānāmi kevā ime kassavāti. Ahañcāmi bahubandhā bahuparikkhārā bāhirnakkharañca gantabbaṃ nāhaṃ gamissāmīti. Sādhu bhante eyyo taṃ ve siṃ uyyojjetūti. Atha kho āyasmā uddāyi yena sā vesi tenupasaṅkapi. Upasaṅkamitvā taṃ vesiṃ etadavoca: Kissa imesaṃ na gacchasīti? Ahaṃ gaveyya ime na jānāmi kevā ime kassavāti. Ahañcāmi bahubandhā bahuparikkhārā bāhirnakkharañca gantabbaṃ nāhaṃ gamissāmīti. Gaccha imesaṃ ahaṃ ime jānāmīti. Sace bhante eyyo jānāti gamissāmīti. Atha kho te dūtā taṃ vesiṃ ādāya uyyānaṃ akamaṃsu. Atha kho so upāsako ujjhāyati khīyati vipāceti. Kathaṃ hi nāma eyyo uddāyi taṃ kani Anādiṃ sañcarittaṃ samāpajjissatīti. Assosuṃ kho bhikkhu tassa upāsakassa ujjhāyantassa khīyantassa vipācentassa ye te bhikkhū appicchā te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma āyasmā udāyitaṃ khaṇikaṃ sañcarittaṃ samāpajjissatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ udāyiṃ anekapariyāyena viggāhitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira tvaṃ udāyitaṃ khaṇikaṃ sañcarittaṃ samāpajjasīti. Saccaṃ bhagavāti. Viggāhi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma tvaṃ mokkhapurisataṃ khaṇikaṃ sañcarittaṃ samāpajjissasi netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo panāti bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ jhāyatane vā jāratane vā antamaso taṃ khaṇikāyapi saṅghādiseso. Yo panāti yo yāti so bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Sañcarittaṃ samāpajjeyyāti itthiyā vā pahito purisassa santike gacchati purisena vā pahito itthiyā santike gacchati itthiyā vā purisamatiṃ purisassa matiṃ itthiyā vā āroceti purisassa vā itthimatiṃ itthiyā matiṃ purisassa āroceti. Jhāyatane vāti jhāyā bhavissasi jāratane vāti jārī bhavissasi antamaso taṃ khaṇikāyapīti muhuttikā bhavissasi saṅghādisesoti. Tenapi vuccati saṅghādisesoti. Dasa itthiyo māturakkhittā piturakkhitā mātāpiturakkhittā bhāturakkhittā bhaginīrakkhittā ñātirakkhittā gotrarakkhittā dhammarakkhittā sārakkhittā saparittantā. Dasapariyāyo dānacittā chandavāsinī bhogavāsinī pattavāsinī odappattakkhīṇī obaṭacumbhatā dāsī ca bhariyā ca brahmakālī ca bhariyā ca dajāhatā muhuttikā. Māturakkkhitā nāma mātā rakkhati gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Piturakkkhitā nāma pitā rakkhati gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Mātāpiturakkkhitā nāma mātāpitaro rakkhanti gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Bhāturakkkhitā nāma bhātā rakkhati gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Bhaginīrakkhitā nāma bhaginī rakkhati gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Ñātirakkkhitā nāma ñātakā rakkhanti gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Gottarakkhitā nāma sagotā rakkhati gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Dhammarakkhitā nāma sahadhammikā rakkhanti gopeti issariyaṃ kāreti vasaṃ vaḍḍheti. Sālagā nāma gabbepi pariggahitā hoti mayhaṃ esāti antamaso mārā kulaparikkhitāpi. Sappaṭibhaṇḍā nāma kenaci cando ṭhapito hoti yo iddhānāmaṃ iddhiṃ gacchanti etta kothandoti. Dhanakkhitā nāma dhanena khinitvā vāseti. Chandavāsinī nāma piyo piyaṃ vāseti. Bhogavāsinī nāma bhogaṃ datvā vāseti. Pattavāsinī nāma pattaṃ datvā vāseti. Odappattakhīṇī nāma udakapattaṃ amasitvā vāseti. Obaṭacumbhatā nāma cumbhataṃ oropetvā vāseti. Dāsī nāma dāsī ceva hoti bhariyā ca. Kammakārī nāma kammakārī ceva hoti bhariyā ca. Dajāhatā nāma karamaḷānītā vuccati. Muhuttikā nāma taṅkhaṇikā vuccati. puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kila, itthannāmā sapariyādānakkhitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ piturakkhittaṃ brūhi mātāpiturakkhittaṃ brūhi bhāturakkhittaṃ brūhi bhaginīrakkhittaṃ brūhi ñātirakkhittaṃ brūhi gottarakkhittaṃ brūhi dhammarakkhittaṃ brūhi sārakkhaṃ brūhi saparitantaṃ brūhi hohi kila, itthannāmā sapariyādānakkhitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Nikkhepapadāni. Puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca brūhi hotha kila, itthannāmā sapariyāyodhanakkhittāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ māturakkhittañca mātāpiturakkhittañca māturakkhittañca bhāturakkhittañca māturakkhittañca bhaginīrakkhittañca māturakkhittañca ñātirakkhittañca māturakkhittañca gottarakkhittañca māturakkhittañca dhammarakkhittañca māturakkhittañca sārakkhañca māturakkhittañca saparitantañca brūhi hotha kila, itthannāmā sapariyāyodhanakkhittā paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Khandhacakkaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ piturakkhittañca mātāpiturakkhittañca brūhi hotha kila, itthannāmā sapariyāyodhanakkhitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnanti. Gaccha bhante, itthannāmaṃ piturakkhittañca māturakkhittañca brūhi hotha kila, itthannāmā sapariyāyodhanakkhitāti paṭi paṭiggahāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhāti sesāssa. Paṭhacakkaṃ mūlaṃ saṅkhittaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante idha nāmaṃ saparitthattañca māturakkhittañca brūhi. Hotha kira idha nāma sapariyāyo dānaggitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhāti sesāssa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante idha nāmaṃ saparitthattañca piturakkhittañca saparitthattañca mātāpiturakkhittañca saparitthattañca bhāturakkhittañca saparitthattañca bhaginirakkhittañca saparitthattañca ñātirakkhittañca saparitthattañca gottarakkhittañca saparitthattañca dhammarakkhittañca saparitthattañca sārakkhañca brūhi. Hotha kira idha nāma sapariyāyo dānaggitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhāti sesāssa. Evaṃ dumūlakampi timūlakampi yāva navamūlakampi kātabbaṃ. Idaṃ dasamūlakaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante idha nāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca mātāpiturakkhittañca bhāturakkhittañca bhaginirakkhittañca ñātirakkhittañca gottarakkhittañca dhammarakkhittañca sārakkhañca saparitthattañca brūhi. Hotha kira idha nāma sapariyāyo dānaggitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhāti sesāssa. Dānaggitācakkaṃ niṭṭhitaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante idha nāmaṃ mātāpiturakkhittaṃ brūhi. Hohi kira idha nāma sapariyāchandavāsinī bhogavāsinī pattavāsinī odappattakinī odappattacumbhatā dāsī ca bhaliyā ca kammakārī ca bhaliyā ca jajāhatā muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhāti sesāssa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante idha nāmaṃ piturakkhittaṃ brūhi mātāpiturakkhittaṃ brūhi bhāturakkhittaṃ brūhi bhaginirakkhittaṃ brūhi brūhi ñātirakkitaṃ brūhi gottarakkitaṃ brūhi dhammarakkitaṃ brūhi sārakkitaṃ brūhi saparitthantaṃ brūhi hohi kira itthannāma sapariyā muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṃsati sesassa. Nikkheppapadāni. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthaṃ māturakkitañca piturakkitañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhāti sesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ māturakkitañca mātāpiturakkitañca māturakkitañca saparitthantañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhāti sesassa. Khandhacakkaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ piturakkitañca mātāpiturakkitañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṃsati sesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ piturakkitañca bhāturakkitañca piturakkitañca saparitthantañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhāti sesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ piturakkitañca māturakkitañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhāti sesassa. Pādacakkaṃ mūlaṃ saṅkhittaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ saparitthantañca māturakkitañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhāti sesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante itthannāmaṃ saparitthantañca piturakkitañca saparitthantañca sārakkitañca brūhi hotha kira itthannāma sapariyāyo muhuttikāti Vimāṃsāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Dummūlakādīnipi evameva kātabhāni. Idaṃ dasamūlakaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca mātupiturakkhittañca bhāturakkhittañca bhaginirakkhittañca ñātirakkhittañca gottarakkhittañca dhammarakkhittañca saharakkhañca saparittantañca brūhi hotha kila idhannāmassa pariyāyo muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Muhuttikā cakkaṃ niṭṭhitaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kila idhannāmassa pariyādānakkhitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāma mātāpiturakkhittaṃ brūhi hohi kila idhannāmassa pariyā chandavāsinī bhogavāsinī pattavāsinī odappattakinī obhatacumbhatā dāsī ca pariyā ca kammakārī ca pariyā ca dhajāhatā muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Nikkhepapadāni. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kila idhannāmassa pariyādānakkhittā ca chandavāsinī cāti paṭiggaṇhāti vīsamisati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kila idhannāmassa pariyādānakkhittā ca bhogavāsinī ca pedanakkhittā ca pattavāsinī ca dhanakkhittā ca odappattakinī ca dhanakkhittā ca obhatacumbhatā ca dhanakkhittā ca dāsī ca pariyā ca dhanakkhittā ca kammakārī ca pariyā ca dhanakkhittā ca dhajāhatā ca dhanakkhittā ca muhuttikā cāti paṭiggaṇhāti vīsamisati pacāharati āpattisaṅkhādisesassa. Khandhacakkaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchapante idhannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kila idhannāmassa pariyā chandavāsinī ca bhogavāsinī ca chandavāsinī ca muhuttikā ca chandavāsinī ca dānakkhittā cāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhādisesassa. Paṭhacakkaṃ mūlaṃ saṅkhittaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, itthaṃ nāmaṃ māturakkhitāya brūhi hohi kila itthaṃ nāmā sapariyā muhuttikā ca dānakkhittā ca muhuttikā ca chandavāsinī ca muhuttikā ca dhajaggaṭā cāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ. Dumūlakādīnipi evameva kātabbāni. Idaṃ dasamūlakaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, itthaṃ nāmaṃ māturakkhitāya brūhi hohi kila itthaṃ nāmā sapariyā dānakkhittā ca chandavāsinī ca bhogavāsinī ca pattavāsinī ca otthapātakkhīnī ca otthacacumbatā ca dāsī ca pariyā ca makārī ca pariyā ca dhajaggaṭā ca muhuttikā cāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhādisesassa. Māturakkhitācakkaṃ niṭṭhitaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, itthaṃ nāmaṃ piturakkhitāya mātāpiturakkhitāya bhāturakkhitāya bhaginirakkhitāya ñātirakkhitāya gottarakkhitāya dhammarakkhitāya sārāgaṃ saparitthaṃ brūhi hohi kila itthaṃ nāmā sapariyā dānakkhitāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, itthaṃ nāmaṃ saparitthaṃ brūhi hohi kila itthaṃ nāmā sapariyā chandavāsinī bhogavāsinī pattavāsinī otthapātakkhīnī odbhattacumbatā dāsī ca pariyā ca kammakārī ca pariyā ca dhajaggaṭā muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati pacchāharati āpattisaṅkhādisesassa. Nikkhepapadāni. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, itthaṃ nāmaṃ māturakkhitāya brūhi hohi kila itthaṃ nāmā sapariyā dānakkhittā ca chandavāsinī cāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ saparitthantaṃ brūhi hohi kira itthannāmā sapariyā chandavāsinī ca bhogavāsinī ca chandavāsinī ca muhuttikā ca chandavāsinī ca dhanagītā cāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Khandhacakkaṃ puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ saparitthantaṃ brūhi hohi kira itthannāmā sapariyā chandavāsinī ca bhogavāsinī ca chandavāsinī ca muhuttikā ca chandavāsinī ca dhanagītā cāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Pādacakkaṃ mūlaṃ saṅkhittaṃ puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ saparitthantaṃ brūhi hohi kira itthannāmā sapariyā muhuttikā ca chandavāsinī ca muhuttikā ca chandavāsinī ca dhanagītā cāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Ekamūlakaṃ niṭṭhitaṃ dvimūlakaṃ timūlakaṃ yāva navamūlakaṃ evameva kātabbaṃ. Idaṃ dasamūlakaṃ puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ māturakkhittaṃ brūhi hohi kira itthannāmā sapariyā dhanagītā ca chandavāsinī ca bhogavāsinī ca patavāsinī ca odappattakinī ca obhatacumbatā ca dāsī ca pariyā ca kammakārī ca riyā ca jāhatā ca muhuttikā ti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Saparittantacakkaṃ niṭṭhitaṃ puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ mātāpiturakkhittaṃ brūhi hohi kira itthannāmā sapariyā dhanagītāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca brūhi hotha kira itthannāmā sapariyāyo dhanagītā ca chandavāsinī cāti paṭiggaṇhāti vimaṃ satipaññā harati āpattisaṅkhādisesassa. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti gacchābhante itthannāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca māturakkhittañca Tañca brūhi hotha kira idha nāma sapariyāyo dhanakkhetta ca chandavāsinī ca bhogavāsinī cāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Evaṃ ubhato vattakaṃ kātabbaṃ. Puriso bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, idha nāmaṃ māturakkhittañca piturakkhittañca mātāpiturakkhittañca bhāturakkhittañca bhaginīrakkhittañca ñātirakkhittañca gottarakkhittañca dhammarakkhittañca sārakkhañca saparitthattañca brūhi hotha kira idha nāma sapariyāyo dhanakkhetta ca chandavāsinī ca bhogavāsinī ca pattavāsinī ca odappattakinī ca obhatacumbatā ca dāsī ca pariyā ca kammakārī ca phariyā ca dhajāhatā ca muhuttikā cāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Ubhato vattakaṃ niṭṭhitaṃ. Purisassa mātā bhikkhuṃ pahīnāti. Purisassa pitā bhikkhuṃ pahīnāti. Purisassa mātāpitaro bhikkhuṃ pahīnanti. Purisassa bhātā bhikkhuṃ pahīnāti. Purisassa bhaginī bhikkhuṃ pahīnāti. Purisassa ñātakā bhikkhuṃ pahīnanti. Purisassa gottā bhikkhuṃ pahīnanti. Purisassa sahadhammikā bhikkhuṃ pahīnanti. Purisassa peyāro viddhāretabbo. Ubhato vattakaṃ yathā purimanayo tatheva viddhāretabbaṃ. Māturakkhitāya mātā bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, idha nāmaṃ brūhi hoti. Idha nāma sapariyā dhanakkhittāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Māturakkhitāya mātā bhikkhuṃ pahīnāti. Gaccha bhante, idha nāmaṃ brūhi hotu. Idha nāma sapariyā chandavāsinī bhogavāsinī pattavāsinī odappattakinī obhatacumbatā dāsī ca phariyā ca kammakārī ca phariyā ca dhajāhatā muhuttikāti paṭiggaṇhāti vīmaṃsati paccāharati āpattisaṅkhādisesassa. Nikkhepapadāni. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu pāṇino. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu no sadā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, sotthiṃ gacchantu devatāgatā. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhāne supatiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ, buddharūpaṃ sakalaṃ sadā, kāyasā vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi. Now, for the Thailand นะ Thank you for today morning. The Thai come for a little, but today's the come India, India. India लोग ना अभी शाम में यही reading by India. आप लोग यही आइए, साई 30 बंते यही बैठना। 1 बजे 30 मिनट शुरू, start by Indian reading ना, Indian लोग ना, दोपहर आधा दिनนะ chanting แล้วก็พระสงฆ์ไทยเราก็นิมนต์เก็บหนังสือกลับไปเต็นท์ ตอนบ่ายเรานั่งในเต็นท์